Pagi guys, pagi ini lagi nyisiri kucing ya. Tuh. Ini namanya Tongpel, usianya tuh jalan 2 tahun, setahun lebih lah. Tuh ini betina ya, betina belum disteril tapi aman. Soalnya jantannya udah disteril semua. Kenapa betinanya nggak disteril? Soalnya steril betina lebih mehong guys. Ini nggak ada lawan dan nggak pernah keluar kok, aman. Sejauh ini udah hampir beberapa bulan nggak birahi dia. Udah hampir 1 tahun nggak birahi, nggak tahu kenapa. Kegendutan kali ya. Tuh. Ini lagi disisirin, anteng po. Dia paling suka disisirin loh. Kucingnya kalian suka nggak disisiri? Tuh kan, dia tuh putih, bersih, nggak ada kutu. Lihat kita zoom ya. Tuh, nggak ada kutu. Coba lihat nih, disisir lagi. Tuh, bersih ya guys. Tuh lihat, lu lucu loh hidungnya. Ada tongpelnya. Nah, yang ini lagi mesra-mesraan guys, soalnya hujan. Tapi ini semua udah disteril ya. Ini cewek, yang kuning cewek udah disteril. Yang cowok juga udah disteril. Hujan-hujan mereka berduaan. Tapi tenang, nggak bakal bisa ngapa-ngapain guys. Tuh, mereka lagi ngantri disisirin. Oke segitu aja ya. Bye bye, bye bye.